level a hung kichemdoh Ronaldo itiu hi, Ronaldo min kivo hi, mi thum lai kan tahdoh ho hi ahiuvin. Amaho tilou a jong mi 23 jen football player Ronaldo kiti. Amaho tilou a jong football kichem lou, amin kisah Ronaldo ti hi mi tampi um ahin. Ahivangin la football thu tulai World Cup inei lai tah hi jeh uva chu, hiche amaho thum kan tahdoh thum ho hinkho a kijilna thei ipi um ham ti pa ivet uva, a main focus eiho jouse atamjo i fan u Cristiano Ronaldo a kona ipi kijilna um ham ti pa hi kasei ahin. Ahinkho hi boncha geiya bailou hel, ateng le hahsatna tamtah ato hi ti iheuve. Cristiano Ronaldo hin atamjon iheuvin, sopi penpi li aneijin, a upa lenpen khat, akima numei ni, tin ama hi aneopen ahin. Anu hin Ronaldo ahung phao nunga, leiset chunga mi hetna ahung um nunga, ahung um nunga ahin phondoh chu ahile, kagenthei u, kavaichat u, kahahsat jeh uvin, hiche kachapa alichanna Cristiano Ronaldo hi leiset chung jong mulou ding kisan in kana koi deh chan in, kanao vop laitah in hiche ama hi pensah louva, eipao a kisei jeng le suhmang ding, ladoh ding hitam ti kisan gei kalungthim a ana um in, hinlah Pathen in hitabang eina bolsah louva, hiche kachapa tunia leiset chung pumpi hetthei dinga football them tah a hung um hi Pathen in eina huhdoh ahi tin amitlhi toh, anap toh phondohna anei jin ahi. Ronaldo Nazario, mi jousen asam style lai themcha khat akikoi a kichem, striker apohlut tho jeng ji hin, ken jong ama chu 2002 a chu phatecha atamjo, mi tamtah in ta Cristiano Ronaldo fan ahi bang uva hi ama fan ana kihi in, ana phao lheh jeng in. 2002 World Cup a chu aman Golden Boot, eight goals in that tournament, tile 2002 FIFA World Cup a chu goal get akhum ahin, jong iheuvin, knee injury tile khup ana kisukha in, operation jong ana kibol in, social media ahilou le journalist ijat ham khat in, hiche Ronaldo hi, Nazario Ronaldo, Brazil pa hi football asangin kichem taponte ti chan hi ana phondoh ahitai. Ahivangin la ama akichem thotho vin, chulai tahdoh alim toh anoiya kijih ve uvin. Aman ahinkho asei chu hile ipi ham tile, mihem hina kisuhkhahna, tahsa a natna damona inei teng le, idamona ho chu itahsa restrict ahilou le, icha le iva le suboi nante, ahivangin la i dream pa, itup pa chu ilungthim a um ahile kijou thotho ahi ti aman ana seidoh in, hiche chungchon a ama jong chu akijenna, akisuhkhah, akijenna, koiman atahsan lou nunga 2002 World Cup a hung kichep chu extraordinary power nei a hung kichemdoh ahi. Hichu ipi jeh ham, khangthah hon gel uvin. Ama le ama kitahsan a, ama le ama ham kihambol a, pan ala jeh a chu hichan geiya lolhinna nei a, tua jong hetmin mo a um ahi, ti hi Cristiano Ronaldo thu gasei kit leu hen. Ama hinkho hi bailou in, jo anu in aphondoh thu jong chu sei tauvin. Football kichem pan dinga, akho tule amaho penna gam ahin dalhah a, Portugal capital Lisbon a ahung a jong hi, chapang cha kum 12 bep hinalai struggle hatah anei ahin. Chulai hung kitahdoh ahi veuvin. Ipi ham, Ronaldo in ahinkho asei chu, nahung kipatdohna mun, kho neocha, ahilou le mun neocha, imacha lou thei a nahung kipatdoh ahi maithei ahi. Your beginning, hai na? Your beginning does not determine your future. Ti, nahung kipatdohna mun chun ichan napha ding, ichan nalolhin ding ti a kingam lou ahi ti eipao a. Nahung kondohna mun a chu ichan napha, ichan nalolhin ding ti kingam ahipoi. Nanga kimang, kingam, nang ichan a nakibol am, hiche a chu kingam ahi ti pa hi aman ahinkho achepi ahin. Ama hinkho in jong asei bang uva chu struggle dimset ahin. Ahivangin la tuni in hesoh kei uvin, leiset chunga dinga World Cup gup ma kichem, tuchan geiya het nai le goal gup khum record maintain ahitan. Ama hinkho a kijil theina tamtah api sei diu ahin. Hinla aman apohnat pen khat, tulai eiho in jong hiche phat lai tan eiphah u. 2003 ama Manchester United akichep lai, ahung phau til lai tah a, apa in ana dalhah ahin. Ama hinkho a apohnat pen tah chu hi, ipi kijih ham simuvin. "He is my hero," ati chu apa tina ahin. Abana khu ipi kijih ham, "I lost him to alcohol." Kapa hi kei dinga ka hero ahin, ahinla khamna thei jin eilahpeh tai atin apohnat in. Tulang World Cup che lai tah hin khangthah ho, i fan pauvin apohnat pen, khamna thei jeh a apa alhasuh, tuni chan geiya apohnatpi a ahile, eihon jong ichate ho chu Ronaldo i fan pau tobang hi ikoi nom u ham? Kithah gel uvin. Tulai khamna thei a kingolsah phat hitapoi. Ronaldo fan hi a, Ronaldo lunggel ahilouleh ama deisah nahi ahile, aman adeisah u nahetna, nahinkho a, nachate Ronaldo tobang hisah louva, khamna thei nanung sun ahile,